ddau dîm ddim ar eu cryfar pnawn yma oherwydd anafiadau a gwaharddiadau ond yr Hills yn ymosod. Craig Jones yn brwydro amdani ond yn colli'r meddiant. O'r dacl i fewn o'na, drosodd yn fan'na nagodd medda'r dyfarnwr Hill yn chwarae ymlaen a Craig Jones sydd ar bêl eto. Y bêl ar draws, ar ergyd gan Connolly, mae'n nghefn yr hwyd. Mae Connolly yn dathlu, ond na medda'r dyfarnwr, di ddim yn mynd i gyfri medda fo. A ganodd gweld be oedd o'i le ar honna. Y bêl yn cael ei tharo'n hir. Pwy sy'n ymladd amdani? Mae'n disgyn i Craig Jones. Jones lawr y dde ar ergyd. Heibio'r postyn. Y bêl lawr, yr ystlys chwith. Mae'r bas yn mynd i ddod nôl i Kendall. Tiar mi fydd y golwr. Ddim eisiau gweld honna eto. Y gornel i Gaernarfon. A'r pennydd ôl i ar y llinell. A mae'na gyfle fan hyn eto. Leighton Maxwell yn taroi dros y trawst. O ryw 20 munud sy'n weddill i un o'r ddau dîm sgorio'r gol na llennill y gêm ar Hill yn ymosod. Llawio meddan nhw yn dim ar dyfarnwr yn cytuno, mi fydd yn gic rhydd i'r Hill. Y bêl i mewn o'r dde. Paul O'Neill ar peniad, mae'n nghefn yr rwyd! Andy Moran y dyn i hun yn arwr eto'r wrthnos hon. Fair play to Caernarfon, he stuck at the task well, but I thought we controlled the game. I thought we were worthy winners in the end.